Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor message faiyí, onor question óilde, honde white card zehón añárar hettu nai, te añára manúic homi giyé goi, vote dase hondila don sá hoddé yián agottú clear gorí hoiyí. Añárar principle óilde, tuáñr dase community status ore legally zodi tuñí reinstate gorá forer en hoilé, နိုင်ငံသားမှတ်ပုံတင် သန်းခေါင်စာရင်း, inor accá keéngorí vote don sá. Héçe bútore NVC. NVC mazé ehón question óiye dé, government e zekkán order niyalaiyé state consular office ottú 2016 mazé, yíanor mazé clear gorí hoiyé dé ki en hoilé, zetaráttu photo asé, ítarattú NVC dóra no foribó. Clear gorí hoiyé, yián government or doubt. Dui nombor, zetará white card asé, ítarattú dase NVC dóra foribó. Héçe question foida óiye dé ki, white card asé dé manúic, hítarattú yó ki asé? မှတ်ပုံတင် accíl dé, မှတ်ပုံတင် asé. Tóile hítara keéne? Hítara nombor corot mozin, ítarattú yó dase NVC dóra no foribó. Last 13 nombor corotor mazé hoiyé dé ki en hoilé, honó uggwá maincóttu photo adde အိမ်ထောင်စုစာရင်း asé, noóile photo, noóile အိမ်ထောင်စုစာရင်း diyánottu honókkan asé en hoilé, hítarattú dase NVC dóra no foré. Tóile ehón añárar héçe NVC no dóille kessú gorí no de. Uoror injai óiye dé ki NVC manúic inottú dóra no foré. Tóile añár question óilde, manúic inottú NVC zendila dóra no foré, kanun mozin NVC no dóron sá. Yá government or nizor elan héndila de étalla. Elan héndila gorí di baade zodi añára NVC dóri ehón hoó, mogor legal fight or mazé, defense or mazé zaile, añára dóijje dé ítara dase nizor mon maik dóijje hoódde hotá yián dase ói aibó. Tóile NVC hoódde híyan añáttu báfa foredde ki en hoilé, Bormar mazé ehón zari asé dé duwá kanun, 1949 Resident Registration Law. Híbare dase accountable goríba 1951 Resident Registration Rule. Ar uggwá 1982 Citizenship Law. Zekkán NVC hoór híyan dase Resident Law r bútore yó nai, Citizenship Law r bútore nai dé hétalla bóliyore, yián dase legal ekkán card no dé hétalla, yiánor mazé honó guarantee nai. Toi yián loiyore muúmikká zonor mazé faida no óibo, nuksan óibo, dase basic right ókkol dase háñzi zaibo. Toi añárar maincé bútottu ai zodi no fare en hoilé, ki gorón sá en hoódde híyan, añárar community da tuáro, añárar Bormar mainstream politic ki óibo hoódde híyanore analyze gorá foribó, híyanore saá foribó. Bormar decór mazé onora zano dé héndila duwá luddó asé. Uggwá dase အမျိုးသားလွှတ်တော် buli hoó, íbare upper house. Ar uggwá ပြည်သူ့လွှတ်တော် buli hoó, íba lower house. Upper house ore dase 224 zon loiyore dase banai raikké kanune 2008 constitution e. Héçe dase 56 zon dase military, hítarattú vote nai, hítara automatic MP. 168 zonolla be dase upper house olla အမျိုးသားလွှတ်တော် lla vote óibo. En hoilé 160 in hon zagat, hon zagat asé en hoilé ekkán PNA mazé 12 zon asé. Ekkán ekkán thaingor mazé yó 12 zon asé. Tóile Bormar mazé thaing nai PNA 14 wan 2008 constitution or mazé banai den dilam ozin hoilé, oddok seat dase PNA mazé asé, oddok seat dase hoçé asé en hoilé thaing ókkolor mazé asé. Ehá ပြည်သူ့လွှတ်တော် mazé zaicó, 440 cán dase seat asé. Héçe 110 cán seat dase military hínolla vote nai. 330, 330 ore be vote óibo de. 330 cán dase seat ot dase ပြည်သူ့လွှတ်တော် lower house or seat cán sailé PNA háttanor mazé 123 cán asé. Tóile maincé vote di tulé de MP ókkolore tin borat gorí ek borat asé. Óre အမျိုးသားလွှတ်တော် mazé oddok asé. Ehón PNA ókkole dase federal olla kucíc gorédde hétalla, zedún PNA mazé dase party ókkol asé, Yekhain PNA appa ói. Ítara beggún uggwá dase gorí baade, zar PNA r gún teze teze dase zitibolla kucíc. Tóile hítara eçé asé tin borat gorí ek borat lower house or mazé, upper house ot asé oddok. Héntu zodi 50%, 20% faile do beggúne, te thaiyanda ókkolor átor mazé de 20% seat ói zaibo. Second, military ttu automatic 25% asé. Tóile 45% asé híkka gile goi, oinno party ókkole tura mura zitibo. Inore zodi saile, ebar mazé NLD dase zitibo, government dase 2015 mazé zitte de héndila ziton dase asan no. Tóile jinis yiánore báfa foribo. Second point báfa foribo de ki en hoilé, tuáñr issue mazé zaiyore. Ar dige ehón dase thaiyanda ókkole kucíc gorédde federal. Tóile federal or mazé dase tuáñttu hámaha goli fara forer. Goli fara foredde hétalla election ot gola foribo en hoilé. Tóile tuáñr loi dase election or mazé tuñí MP táibolla zodi proof no óile, tuáñr loi dase thaiyanda ókkol dase soine gorí aibo. Hé thaimor mazé tuáñttu dase pounzeng hondila ói zaibo en hoilé, zibá dase 1951, 52 mazé Uba asé ucco in tara báca bola loi, unu sondo báca bola loi debate óiye, hono eddaiyot asé government bandi no fare, tóile añárattu Moundo Buidongottú 500 duk zele zalloi mili, tar loiyóre dase ki gora foré hoilé, ze dhaile mile hé dhaile dase government boniye. Hoilé añára hé thaimor mazé Uitonge promise dil ki hoilé, ba yián Bormar dec, tuáñra beci minority koum, tuáñrare añí minister di no faijjum, tuáñra añár loi mili zodi government óile, tuáñrare dase ethnic group hoiyóre añí parliament or mazé TP gori fán gori di. Unor hotá óile héndilla no. Tóile tuáñra dase 500 MP añár loi mili añí government óile, tuáñrare wenji ekkán diyum, dui wenji dui zaga diyum. Tóile tuáñra wenji dite óile, tuáñrar kanun tuáñra banai, tuáñrar koumore zen mone hoó, héndilla gori no faron, en hoiyóre proposal. Tóile hér bútore dase 12 MP r bútore duita ói giyé goi. Pise dase majority ziyán hoó híyan mana foijjé de hísabe tin zoinna ek dhai óiye, dui zoinna ek dhai óiye. Nam no hoir murubbi ókkol de hísabe, pise unor loi mili. Tóile héndilla uggwá hálot ehóno boni aibó de hétolla buli hoiyóre. Añárattú ehón zeggón dase forok goríram hoilé, PMA dase mainstream political zeggón asé, PNM dase zeggón ókkol asé, ethnic group or zeggón ókkol asé. Ethnic group or zeggón zin asé, hín loi añára loi dase manileyó no manileyó, ezonor ezon dei failleyó no failleyó, añárattú hámica fúañti táa foribó de hísabe, añára dase constant yián. Ziba mainstream politic íba dase Borma decót hókumot bana de íba, election ot zitile government íba óibo, ar election or mazé areggwá zitile areggwá government bonibolla kucíc goríbo. Beci gorí zitile sira bonibo, hom zitile dase endilla honó uggwá group loi miliyóre government bandibo. Tóile híba óilde mainstream politic óilde dase variable. Tóile ere federal o ekkán hotá asé de tolla ba constant ektar loi, ektar bútottu zetará bútolla loito aiyé, ítarare be bút don sa buli ere dase, añáttu hoito mone hoór. Eddur hoilé one buzí faijjó. Onor message fúni beci kúci lager, onor hotá óilde ki government e tuáñra añárare bút do, añára gorí diyum. Héndilla hoilé, dase héng hoiyóre honó dase añára bacai bacai loi zaibo ni. Hoódde hotá yián clear gorí uottí hoó giyé, baade amottú dase añí onorare zanai di. Zanai dite onorattú zana foredde ki hoilé, 2015 mazé añára tuáñra zani di hondilla hoilé Rohingya koumore bút dite yó no de, bútot tíaite yó no de. Yián dase duniyai yó hoór, onora yó hoór, añára yó hoór. Mogor hákikot hondilla dito no de hoódde hotá yián onorattú buzí fara foribó. 2010 mazé Rohingya koum Rengunottí aiyé, Arkanottí aiyé de honó uggwá maincóre bútot tíaito no de de yián. Ki loi no de en hoilé kessú kessú bana dahái, tuáñra decóitta óileyó, tuáñrar bamma decóitta, tuáñrare biyai diye, tuáñrar bamma decóitta no óibo né en hoi, mani dahái ítarare ki goijjé? Cancel goijjé. Ze partyttú tíaibo tíauk goi, manúic ín cancel óiye yián sóiyi. Ze uggwá bút dibar right accíl, bút híba dase ki goijjé en hoilé Arkanor mazé dase Aikkaf dóti uttor mikká asé de yiánore Miyobbain buli hoó. Aikkaf, Cauto, Mimbiya, Miyau, Maundo, Budidong, Ratidong, Pokto, Poknajung. Ítara híkka asé de hínore, foto asé de ítarare bút dito no de. To Gomsoying asé de ítarare yó bút dito no. Mogor Aikkafor Tombain, Caupiu, Taindui asé de héçe, héçe dase Rohingya Musolman ókkol asé. Ze kessú Taindui, Caupiu híkkattú Seyama ókkol dase ham loiyóre Maundo Budidongor mazé foijjíl, añárar dase fuain loi biya óiyore ítara fisé héçe de aiccé, hítara óite hítarattú fuain óiye de ítarare foto loiyóre bút dito di. Arkanor baáre Attaina Pene Terewan asé de, ín beggúnor mazé dase foto táileyó bút dito diye, foto no táileyó bút dito diye, nainganda táileyó bút di faijjé. Rohingya yó beggúne di faijjé hár zaga. Toi e thaimor mazé yó policy dase ki óibo en hoilé, 2015 dóa Arkanor baáre asé de Rohingya, hín beggúne bút di faijjé de hísafe, ebaror mazé yó Arkanor baáre asé de Rohingya hín ódode beggún bút di faribó. Hín 2015 mazé di faijjé de yián onora hone di faijjé, hone di no fare no zano de, étalla question yián foida óiye de. Tóile ehón mosola óiye de Arkanot. Arkanor mazé yó, Arkanor doin side asé de manúic hín no. Arkanor dase uttor side asé de manúic. Tóile mosola hínore bút dite añára cérof, even though aññí ehóno election ot tíaiyum en hoóidde no. Agor se aññí edde nize bade tíaileyó, aññí dase Rohingya báiyaindóre hoiyúm de, tuáñrattú nainganda piu loile bút di faribá en hoilé, añáre nainganda piu loiyóre añáre bút dibolla tuáñra nainganda piu añáre bút dibolla no loiyó. Toi yiánor mani óilde ki, añára ze uggwá dase status or mazé así, kanunor fight, ibá yó añára defense gorí de. Ki loi defense gorí de, yar agottú hoiyúm, software loiyóre añára defense gorí de, kanunor bútore. Hétolla añára ibá fight gorat táiyó, agor se honó uggwá maincé tuáñr mojburanor zoriya solafira gorí no faror, business gorí no faror, fori no faror, maiyafuaindóre Malaysia di feçai no faror, Kaa thiyam faile dase Rengun ai faror, entu dase Thailand ttu Malaysia biya cádi di faror. Héndilla zodi moksud loiyóre onora lor hoile híyan onorar mamela. Te añárare dahóttu óilde ki, government or gan government e kúb kucíc goribo. Añára ze ekkán stand así, yíanor mazé añára kaimma así. Manúic añára búrot tíyaibo hoódde manúic ín loribo de no, bút dibo de manúic ín be no loribólla dase, beggúnottú dase ki gora foribo de, zetará bút di faribólla dase eligible asé hítor óiti, zetará bút di no faillé yó Rohingyar bútore asé hítaratte bol goríyore, héndilla ekkán dase golti hán no bone ban kucíc gora foribo de. Óile arekkán jinis onor question or fúañti fúañti hoi fela foredde ki hoilé, añárar maincóre tuáñra tárodde héndilla, ibá election goredde re, añárar maincóre government e bút dibolla be, ibá program goredde héng hoiyóre bezicca. Toi maincé táredde ki héng hoilé, ibá election zibá gorer híba, government e añárar maincóre bút dibolla gorer héng tárer. Yían no. Government e añárar maincóre bút dibolla táitto. Government e añárar maincóre yayi kepiya loi NVC loi bút di fare héng hoiyóre yunja ze directive niyalaito noóile kanunore dase bodolto. Second, age 2010 or mazé Butidong or mazé sairgán seat accíl. Ekkán dase Amyotha Hluttaw Upper House or seat, arekkán Pyithu Hluttaw Lower House or seat, arekkán dase, ar diyan dase PNL la seat accíl, beggúne sairgán. Maungdaw or mazé fañssán seat accíl. Amyotha Hluttaw seat diyan accíl Upper House olla. Pyithu Hluttaw Lower House olla seat ekkán accíl. Arkan or dase assembly lla parliament olla seat diyan accíl. Tóile héçe fañssán, beggúne nouwán accíl. Ehón 2020 mazé Maungdaw Butidong or mazé bút doiya nai, homi giyói de tálla seat ore homai fél, diyan homai fél. Hondilla homai yían hoilé, Butidong or mazé dase Pyithu Hluttaw Lower House olla seat ekkán asé, Arkan or dase parliament olla diyan seat asé tinnán. Héndilla Maungdaw or mazé yó Pyithu Hluttaw Lower House olla seat ekkán asé, Arkan or parliament olla dase diyan asé tinnán, sówan. Tóile Maungdaw Butidong diniyan miliyóre thon, Maungdaw district olla, Maungdaw Keyang olla, Amyotha Hluttaw Upper House olla seat ekkán asé. Tóile government e yían elan goijjé de June or 29 tarík or mazé. Yían or zoriya agor se zodi añárar maincóre bút diyóre dase tará power loibolla, tarár manúic tuli anibolla moksud táito, seat ín homa no foitto. Seat ín de homai fél. Tóile yíanor mazé añára kucíc gorí de, añára e decór uggúa táiyanda naingenta accílam de manúic 2010 son zon bút di faijjí, búrot tíai faijjí, añárar right yían añára fonsán hoiyóre, añára óiti duniyai óiti Bormar government ore pressure de de. Yían buzí faron gán beci betor. Bormar government e kúci añárare búrot dibolla, tíaibolla de de no. Añárar right ziyán asé yían reinstate goríbolla añára kucíc gorí de. Yían onora buzí faijjó buli acá gorír, hétolla yían or mazé dase one juab faiyé buli acá gorír. Onottú dase aijjó clear no ólla, hétolla dase añí short gorí amottú dase onore buzái faribólla kucíc gorír, mogor añár maincé buzáite asan no yían hoi no fari, kucíc gorí onore dase buzí fare. Táiyanda naingenta añára hoibar somot mazé hotá yían. Tóile táiyanda naingenta hoóde hotá yían hoité onorattú clear gorí buzá foredde ki hoilé, ehón Bormar mazé 2014 zibá census goijjé, census goijjé de héçe bútore koum dase howá foida óiye hoilé Rohingya appa weng. Rohingya hoiyóre Arkanor mazé census no goré. Rohingya hoiyóre Arkanor bare Rengun asé de ítarare census goijjé, kessú kessú town goittó no de, beicá zagar mazé goittó. Tóile census íbar mazé Rohingya list uggúa uiththé, 826 koum óiye. Héçe bútore government e dase ethnic group hoiyóre mani loiyé de 135. Toi hodún mani no lo, 600 uore dase mani no lo. Te ehón buzá foredde táiyanda hoóde íba Bormar kanunor mazé táiyanda hoiyóre card ainné adde no mani yían be bec kom. Tóile táiyanda 135 dóre de card yían loi, táiyanda dase no mane de uá, 826 or boitta baki asé de hín loi card. Táiyanda card hoiyóre dase sira nai. Beggún naingenta card loiyóre étolla dase añára táiyanda naingenta hoité hotá yían loiyóre hoi zaidde. Tóile legal framework or mazé táiyanda card nai, naingenta card be. Tuáñr naingenta card yían yar agottú hoiyé de yían hon category ttú faiyé de uá foribó, 1947, 1947 Constitution or Article 11, añí yar agottú báñgi hoiyí de uá. Toi sub clause dase sub article ABC r bútottu óile, tuáñre táiyanda no manileyó, tuáñr status táiyanda héçe asé, no mane de yían. Tóile táiyanda dase card nai, naingenta card be asé, ki bec kom de yían hoilé, táiyanda zehón tuáñre mainné, Ehón uggúa naingenta bointi sairgúa generation proof diya fore. Nize generation uggúa, bamma generation uggúa, dada dadi nana nani generation uggúa tinnúa óiye. Hítarar bamma, dada, bammare diya fore. Sairgúa generation dahá de íbare naingenta full fledged citizen de de. Zibá thaiyanda boinne híbaye, híbattú yó ódode hín dahá fore. Question óile híte dahái failleyó, no hái failleyó, government e tare mani loiyé de hétolla buliyóre tare naingenta card di féle. Zibá de asé 800, 2600 komor bútore 100, 3500 haçi baade asé de hítara government e mani no lo de hétolla hítara zodi generation ín dahái faille hítara full fledged citizenship. Accá, añár hotá óilde, yar agottú bái hoiyí, full fledged citizenship loiyóre card di fare de íba category uggúar bútore naingentar ubudde bútore. Tuáñr akkúa de asé, tuáñttú proof dahá forer de no forer de, durbe bec kom óiye de. Hítara be bút di fare, kanun mazé bútot tíaiyó fare. Zetará e naingenta PO asé, hítara bút di fare, hítara de asé bútot tíai no fare. Tóile naingenta PO ar de e naingenta hoó de íba, Rohingya de asé, e decót thaiyanda boinna manúic, Briticor age dúti asé de hétolla, manúic hín de asé Britic azador agottú Bangladecót góille gai no de, góille de manúic no de hétolla buliyóre, hítara loi, hítarattú card híyan no lon sa. Toi hítara loiyé de yián zar faisala óilo tete loiyé, hítarattú bút dibar right asé, híte bút. Tóile ehón Bormar kanun mozin naingenta óiye de íba, e naingenta óiye de íba, PO naingenta óiye de íba, híba be bút di fare. Hítarare be bút dibálla election íba gorer de. Tóile añárar hé dahottú be añára gorí de, hín baade yó, ehón manúic uggúa naingenta card átot nái buliyóre híte naingenta no de no, híte bidecitta no, híte card fai aibó, naingenta boni aibó de hétolla, híte bidecitta no de hétolla, hítare bút dibálla de asé añára thonso gorí de zo. Yián añárar dahottú mogor aijjó government or dahottú clear picture kessú no dahár. Toi yián ekkán onor juab, ar ekkán juab. Manúic refugee t asé de hín Bormat aiyóre bút di fare hoó de yián ói no fare. Kiyá ói no fare de, ére hodún ham asé de hín de asé aijjó kessú clear no. Te añára kucíc gorí de, camp ot táiyore de asé manúic íba bút dibálla. Híba government e báfer de no. Tuáñra to buzí fara de íba government e báfer de no. Añára óite, duniyai óite, UN óite, NGO ókkol óite, zin de asé activist ókkol asé, politician ókkol asé, beggúne kucíc gorer de Bormar government baade. Ítara IDP, añárare, tuáñrare refugee card dileyó, Borma loi Bangladecor government loi agreement goijjé de re displaced person hoiyóre asé. Borma loi UN loi agreement goijjé de hér yó displaced person. Displaced person hoó de íba decór bútore yó displace ói fare, decór boundaryr baáre yó displace ói fare. Displace óile híbattú asé right of voting asé. Tóile manúic híba right of voting nuksan no fán. Tóile hítarattú age accíl de identity card. Mebun theng adde, togon sein loi ítarare bút don sa. Toi ham ín goittí mani displaced person óileyó dec hísabe Bangladec adde Borma ói giyé de hísabe, hére Bangladecor government loi, Bangladecor government loi, Bormar government loi, Bangladecor sofara Rangoon asé de íba loi, Bormar sofara asé de ín ham boni aití, gorí aití aití, yián boni ai fare de hálot héddur nái. Te héddur hoilé one buzí faijjó buli acá gorómor. Hín añára thonso gorí de, government ottu hono mone hoiyóre onorare bút dibálla, añárare bút dibálla gorer de no. Añárar right gán de asé añára faibálla kucíc gorí de, ni zedún rasta asé, rasta hín loi. Mogor practically de asé, government e dahottú híba process oddo aijjó no lo, hé hísabe time mozin ín ói aití de asé asan no óibo. Yián be hoito mone hoór. Ar uggúa de asé sual óiye de, gorí ailé de kiyá hoilé, zibá Koyung ottú white card de asé bút di no fare, híane de asé parliament e sumbiye goríyore de asé añárare bút dito no de. Te ehón zibá bút dito dibálla gorer hoó de hían hondilla hoó de question yián eri. Tóile ehón mazé héçe debate asé ze ehón uggúa zibá government e bút dibálla election gorer yián sóiyi. Mogor government ottú añárar maincóre bút di fare de right yián dibálla monca nái. Añí yar agor clip o hoói. Añára decór bútore zetará legal framework or bútore defense gorer, hítara be añárar maincé bút right fa foribó, bút di fara foribó en hoiyóre, ó kisimor manúic dahái ze resident in their village. Zar farar mazé tete roiyé de Rohingya ókkol IDP camp ot roiyé, Bangladecot foóñiccé, passport loi oinno dece, ítarattú right fa foribó hoiyóre hían añára thonso gorí. Yián ekkán de asé yar agottí hoiyé, onottú clear óibo buli acá gorír. Second point, ze ekkán Koyung ottú white card e bút di no fare hoiyé, hían de asé ítara bol goríyore añárare de asé cancel goríbolla, añárare de asé faisala hían thíkthák gorí niyalaiyé de hín. Kiyólla hoilé ze ekkán faisala niyalaiyé, hían de asé 2008 constitution loiyóre uldha. Na, 2008 constitution e faisala niyalaiyé de hían 2008 constitution loiyóre uldha. 2008 constitution article de asé 390 mazé ki hoiyé hoilé, tará lekí de hoilé, article constitution híbar mazé leikké de, "Every citizen has right to vote." Hotá ekkán. Dusára hotá hoódde and loiyóre, "Persons who has right to vote under law." Tóile under law loiyóre vote di fare hoódde híanoré Lóuwa Koyunge no báfiyóre añáráre cancel goríbolla parliament loi thíkthák goríyoré UHCC yían goijjé de. Tóile hé thaimor mazé Koyungor dase afuwe zibá banaiyé híba USDP government e banaiyé. Tará direction zendila asé héndila loiyóre, yaki government or naki yak parliament or héndila loiyóre Koyungor faisala yían neeli aiccé, yían modin parliament ottu faisala goijjé. Ére bout argument óil, government e fare hoiyé, parliament e no fare hoiyé, indin loiyóre eri. Añí lamba ikká no zai. Tóile ehónor asé 2008 constitution or Koyung asé de hín manúic uinno. NLD government bandi fade, NLD government or manúic bediyé de. Agor sedoti añárar hók añára dibálla government ottu zodi monca táke, añárar hók añárare dibálla sincerely zodi monca táke, hítara Koyungore híanore review goitto hoile, 2008 Foisibong Constitution Article 391 loi uldho óiye de tálla hítara hían revise gorí fare. Revise goríyore dase parliament ot di feçaile hítara hían amot review gorí fare. Parliament or mazé NLD ami azu de tálla. Mogor aijja hunjon ham hían gorédde hían no dekír. Hétolla buliyóre, ze ekkán vote dibálla sar, hían no bodoliyóre goríle hían dase mistake asé. Tóile híanor bútore no gole de card, hían Koyunge niyalaiyé, Koyungor no gole de card, hín loiyóre vote dibálla dase añára propose goijjí de zuwa. Naingenta mabunting bade to gonseing. Yai ke piyare no golai de híanolla. Te onora one eddur hoile buzi faijjo buli aca gorí. Te onor message fúinni. Te question óilde dase ói naingendo tamadaye press conference goríyore dase ethnic ókkol dase dibolla hoódde ere dase añárattú yían dase bicí huciyar ówa foribó. Ehón Arkanor baáre zetará asé, ítarare dase list goríbolla buliyóre, Óuccoiya Fuasi, Lawaka, beggúne NGO ókkole fon goríyore, ze kessú manúic naingenta asé, hítarar átor mazé card nai. Ehón Bormar bútore nai, Bormar nizor bútore dua. 135 koum mainné de héçe bútore 2.7 million dase Borma ókkolottu naingenta card. Tóile ítara uggúa ehón semengin gorédde kiyólla hoilé, mani 18 bosór furaiyé intention loiyóre aiccé keéngorí, ítarar vote list goró. Ítarattú dase naingenta card no fán hoilé ítarare election or bútore naingenta card dibolla program loiyé. Ehón dase Arkanor baáre area. Tóile Arkanor híkkalla buliyóre zodi naingenta tamadaye press conference or mazé hoiyé de tuáñra yó fúinno. Naingenta, e naingenta, naingenta piu, yai ke piu ókkole vote di fare, héen hoi baade 5 second or bútore híanore dase, tara dase edit gorí félli. Yai ke piu vote di fare hoódde hían cancel goríyore hé hon hon Facebook or baade naingenta, e naingenta, piu naingenta, iye be vote di fare hoódde hían beraikké. Baade tar foddin 8 tarík or mazé e macor eri press, Bormar dase government or official dase jinis asé de ere bútore yó tamadaye hoiyé de hotá hían héçe nai sorof e tin zanolla. 2010 or mazé zibá election goijjé íbar mazé Bormar Arkan baade edekka Rengun, hás gorí Rengun Mandalay ikká dase zattú naingenta card no accíl, hítarare mabunting ekkán niyalai diyóre uggúa dase three camp punzen dase sil maijjíl mabunting yíanore. Kiyólla hoilé yuekobue labeliyóre be card yían niyalai diyé hoiré sil yíanor mazé leha asé. Toi yían hotodin olla hoilé yuekobue mazé vote diyó giyé goi card yíano cancel ói giyé goi yían ar dase hazor no aiyé. Héndilla uggúa goijjíl de asé. Toi ehónor thaimor mazé añára de naingenta card no táileyó naingenta asé. Añárattú lagedde full fledged citizenship. Government ottú mone hoódde añára beggúnore naingenta piu dórai diyóre vote diyá. Héndilla ekkán dase program tarar policy táit fare, mogor aijja action or mazé no aiyé. Mogor 18 bosóror uore furaiyé de manúic hín beggún dase commission ottú list asé. Uottú zendilla direction de héndilla motin ítara goríbolla ready. Eddur mazé dase añára hoódde yían manilé, eddur vote dile, yá uggúa jinis. No, naingenta e naingenta piu naingenta boni baade be diya foribó hoilé tara uggúa héndilla policy óit fare. Toi ibá dase bicí huciyar gorí Rohingya koumottú dase huciyar táa foribó, huciyar ówa foribó. Sorof dase vote diya foribó, vote dibolla hoiyóre dase naingenta piu dase lon, lon gán dase añár ami mazé agottú hoiyí, yían cúndor no óibo. Nize baze no, añí be naingenta piu añár gañí loidde, añáttu endilla in, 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 zedún bana asé eriya, zedún accón biyai asé, inor dóriya nizor gán nize dase voluntary loreng hoilé, añárattú kessú hoibar nai, yían añí tuñí hoiyóre ki óibo? Kaya kensingor sainda abo. Koum hísabe zodi hoóbar hoilé, yían dase degrade ói zaibo. Toi héndilla dase policy policy uggúa de asé anníkka ói fare, government hoó de íbattú resources asé. Time uore de asé goittó mone hoilé de yían ín gorí fare de ín asé. Kiyólla hoilé resources full ere full. NASACA hoó de eçé immigration asé, oçé yó immigration asé, oçé yó asé. Toi héndilla ekkán jinis de asé, hondilla ói aibó hoó de yían, yar agottú hoiyé clear picture aijjó de asé dehá no zar. Mogor añára de asé, Rohingya hísabe de asé, añárar stand de asé, foila ziyán asé, yían añára así. Eddur hoilé one buzí faijjó buli acá gorómor. Toi eçé arekkán message dehá zar de yían, lehá loiyóre Abu Foyaz bái folla, añí de no sinira. Toi message or mazé hoó de ki, añárar ham yían de asé, right de asé, Bormar mazé reinstate goittí, hon de asé, torika gán beci betor, best way hoiyó. အကောင်းဆုံး eri. Toi ehón duniyai zabeda modin hoóidde zuwa. အကောင်းဆုံး method de de asé hadis Kuranor mazé clear gorí hoiyé. Ibá dormor laine añí no zair. Toi duniyai mazé de asé အကောင်းဆုံး nile óilde honnán en hoilé tuáñttu ze ekkán moksus asé, moksus yíanor mazé foóñsai di fare de rasta ziyán asé, yían óilde အကောင်းဆုံး buli ere conclusion hoóñtte di fare de en hoilé, moksusor mazé tuñí foóñsho en hoilé, duniyai zabeda modin. Kiyá duniyai zabedar mazé lamba yó nái, baiththá yó nái, hala yó nái, ranga yó nái. Ín beggún comparison. Uggúa hala maincór loi, uggúa ranga mainc, mazila samrainga loi zodi tuñí compare gorí sailé, honnúa cúndor en hoilé, uibá hala, ibá cúndor hoibó. Cúndor asé de híbare híyattu aró cúndor asé de híba loi zodi tuñí amottu compare goillé, mafi sailé, foila cúndor boinne de íba hala ói zagói, cúndor, beci cúndor uggúa cúndor ói zagói. Tóile de asé, way de asé, beggún de asé, comparison, duniyai zabeda modin. Hétolla buli ere best way hoó de íba reason neliba de, conclusion diba de. Tóile ehónor time mazé Rohingyalla de asé appropriate hon nileng gun tin dobor en hoilé yar agottú añí hoiyí, edún nileng asé Rohingya right ore reinstall goríballa. Ín beggún de asé gorá foribó, beggúne miliyóre collectively. Yían óilde de asé beci, yían gorí, goijjum, uán no goijjum, uán goijjum, uán no goijjum, héndilla no. Ze añára Rohingya koumottú manúic de asé resources, maincór zibá de asé resources asé, ibá complete asé de hísabe, Rohingya koumolla zedún de asé appropriate method ókkol asé reinstate goríballa, ín beggúnore collectively, finally collectively, beggúne mocuwara gorí, subon goríyore, gorá foribó de yían be, ehónor time mazé appropriate method buli añáttu hoitó mone hoór. Zibá de asé añár bái refugee camp ottu hoói aiyér, zibá manúic nizor senda mozin aiyére Bormát golet gái, ítarare naingenta dibo de né, taiyenta dibo hoó de question yían eri diya. Toi yían de asé one buzí faro, Bormar kanunore, Bormar mazé ze uggúa procedure banaiyé, ibá buzíbar kucíc. Ítarar de asé procedure óilde zedún refugee eri giyé, hítara zodi nizor senda mozin goli aiccé, hén hoilé, hítarare goillé de edin de asé NVC dibo. Ki dibo de? NVC dibo. NVC di baade tuáñttu naingenta lamoto dorhás gorá foribó. NVC dóijjo de hétalla buli ore naingenta process uggúa loi uggúa no bone. NVC dóijje de hétalla híbattu, híbar naingenta aboinna manúic de hétalla buli ore híbare sizik gorá foribó. Siziye committee Miyunor mazé yó asé, PN or mazé yó siziye, KIO or mazé siziye committee asé, ítara sizik gorí Miyune tuli, PN e tuli dibo, Miyune, KIO, PN e. Héntu de asé bohut tuli dibo. Bohuttu sizik gorí baade be, híbare de asé naingenta dom hou, naingenta piu dibo deri ze. Te ehónor time mazé NVC dóri ore de asé zetará naingenta cók gorér, ítara dhari lawa kar héntu tuli no fare, sizik committee ttu tula óibo. Sizik committee r mazé 500 asé, member héçe Mogó asé, oinno department or manúic asé. Tóile hítara ehón de asé hálot mozin, Bormar mazé de asé NVC faiyé de hér bútore Maundaw Buidong Arkanor mazé NVC loiyóre naingenta cók goijjé de hér bútore 4000 or uore maincé naingenta card. Hondilla naingenta card faiyé hoilé, Buidong mazé 10 ne 20 yán de asé naingenta faiyé, ar gum piu faiyé de manúic ehón Buidong mazé 500 or uore. Héndilla Maundaw mazé sailé piu faiyé de manúic 1000 or uore asé. Tóile NVC dóri ore de asé naingenta beci hom manúic, atikka utikka 1000 or mazé 500 or mazé ekzon neile aiyé, beci beggún piu. Tóile ki bonibo hoó de yían, hían be bonibo deri za. Te NVC dóra forer hoó de yían ekkán dhoóñr problem. Hétolla buli ore onora hoi fariba, onorar héçe refugee mazé leader ókkol asé, hítarar loi añí beci mocuwara goijjí de asé. Eda hottú de asé government loi de asé, UN loi ore mocuwara gorí ki hoór, hítara refugee táite, hítarare naingenta cók goríbolla tuáñrattu chance do. Ze time mazé naingenta cók goríbolla refugee táite zodi tuáñra chance goríba, chance diba, ítara héntu tai naingenta cók goró, cók gorí baade tuáñra naingenta ítarar gún complete óile, hítara naingenta ki faiyé de yían ítara dekíbo de, yáttu mazé ítara faisala goríbo, aibó ne no aibó. Tóile naingenta hían manúic manúic íba zodi aiyér en hoilé, lakkén sekkér mazé ailé íta tuáñr NVC dóra no foré. Híyan mazé uggúa immigration or director keéngorí cók goijjá de étalla buli ore taralla foijjé de naingenta card híyan mazé asé dibolla. Héndilla uggúa process gorír, aijjó de asé tabaintaza, tabaintaza roi giyói de eriya. Tóile en hoilé de asé one aiyér de ítarare ki far hoódde buzí faijjó buli acá gorómor. Question óilde añára foddada baf ma foddada beggúnottu 18 accíl, iín ehón de asé háñzi giyé goi. Toi ítarar de asé generation fisóttu aiyér de nati futi cuti iínolla ki óibo hoódde question yíane. Toi one ere hoiyó de ekkán de asé tonka uccu. Toi ere aññí de asé onore diyan part gorí ore buzái diyum, añárattu buzá foredde ekkán nakka uccu, ekkán tonka uccu. Foila sátor mazé 1955 or mazé pilot project Maungdaw adde Rengunor mazé Tenliyong mazé kamiyab ói baade. Toi Arkanoti Borma agagura foto. Foila sátor de Maungdaw faiyé. Toi 56, 7, 8 híkka no bain zaiyóre de asé foto ókkol diyé. Foto híba de asé nakka uccu di hók gorí faitto. Toi ótote kala duwa, tonka uccu nan ailadde de asé Penyong eri. Maiyafuaindóre Penyong, mane Penyong hoilé de asé baade lal kathor nan eri ziya. Hono lal no. Fulor morotfuaindóre de asé Asinyong, ailka. Íba nakka uccu accíl, jinis íbar mazé kessú maincóttu de asé, naingenta mazé de asé Union National Confirm pa lumiyo hoiyóre, ponzenti mazé. Tóile hítara de asé, taiyenta category r bútore accíl de yián confirm, foto yíanor mazé mecce no accíl. Kath yián dóronor zoriya, íba de asé hon naingenta hoóde yián alim psize yián. Zetara nakka uccu dóijje ítara de asé status de asé clear kom. Toi tonka uccu de asé 74 no bain mazé aiyóre de asé tonka uccu diyé. Diyé de time mazé foto mazé mecce diyé. Ótote dui kalar loi, Penyong de asé maiyafuain, Asinyong de asé morotfuain. Mecce ekkán diyé de, foto yián tonor zoriya íba hon naingenta de yián de asé tuáñra hoi no faribá. Kiyólla hoilé fisé 82 budde balaiyóre naingenta tengesi forok goribo de étalla wa. Iín government ottu yar odi planning asé. Tere buzá foredde ekkán foto. Foto ziyán asé yíanoré de asé ponzen loi hoitó sailé yíanoré ponzen ni buli hoó. Form 2. Foto yián niyalai dibar agottú biodata ekkán de asé, ítara ere loiyé de asé. Íbar de asé baf honnúa, ma no lekíto baf honnúa, hon conot óiye, íbar nombor hodún, hon zaga, íbar de asé naingenta horiyar. Toi hín de asé clear confirm goitté de ponzenti buli, biodata, yíanor de asé immigration mazé ponzenti buli. Ze uggúa maincóre de asé foto niyalai diyé, niyalai diyé de time mazé de asé ítara tinnán ponzenti lik. Ekkán óilde de asé miunor mazé rakíto, ekkán PN or mazé rakíto, ekkán bofur mazé rakíto. Toi hé time mazé de asé foto gán ponzan ni ziyán asé, yián de asé kaya kainsin gorí niyalai dito deri. Tóile ehón añárar átot no táileyo, government or átot mazé copy. Yar 1 bosór 2 bosór agottú yó aññí de asé Rohingya báiyaindóre request goijjílam, hín niyalaiyóre de asé nisiya nisiya niyalai rakíbolla ariya. First question or answer óilde ki? Mani de asé nizor átot no táileyo copy íba de asé government or átot asé, ehón Napier or mazé íbare computerize gorí fele. Fisé nokoli nai de manúic hoiyóre de asé, nokoli goríyóre de asé niyalai no fare fane. Second point híyan dila hodún mamala asé de étalla buliyóre Kofi Annan Commission zibá accíl, híbaye de asé recommendation diyé de ki en hoilé añára ótodin tulilam deri. Government or hañsé asé de yián sóiyi agor sóiroti añára niyalai no faillé keén óibo en hoilé manúic uggúare de asé nizor bafottú no táileyo hítar hode sasa zera mou hítar 18 loiyóre refer goríyóre íbare de asé confirm gorí naingenta diya foribó de endilla recommendation asé. Tóile process duwar ze uggúa de asé, document ín beggún government or átot asé, hénti loi fare. Agor se zodi honikkattú no fare en hoilé, nizottú no táileyo, nizor bafottú no táile sasa asé né, mou asé né, zera asé né. Toi héndilla honó zonottú de asé táiyore faillé, yíanor de asé legalize gorí ani fare de process asé, beggúnottú mehénnot gora óibo. Eddur hoilé de asé one buzí faijjó buli acá gorómor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.